ꯃꯦꯝꯆꯥ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯆꯥꯛ ꯄꯤꯖꯔꯗꯨꯅ ꯇꯨꯝꯍꯟꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯀꯣꯃꯣꯜ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯈꯤ꯫ ꯇꯥꯟꯆꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯣꯃꯣꯜ ꯌꯨ ꯉꯥꯎꯔꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤꯗ ꯐꯥꯎꯕ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯒꯦ? ꯊꯣꯛꯂꯛꯎꯔꯣ? ꯑꯣꯄꯟ ꯆꯦꯂꯦꯟꯖ! ꯂꯥꯎꯅꯦ! ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯦꯝꯆꯥ ꯃꯪꯒꯣꯜ ꯇꯝꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯕꯨ ꯃꯈꯨꯠ ꯁꯝꯕꯤꯗꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯄꯨꯁꯤꯟꯒꯦ ꯇꯧꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯣꯃꯣꯜ ꯃꯈꯣꯜ ꯀꯜꯂꯞꯅ ꯅꯪ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯇꯥꯞ ꯄꯥꯏꯔꯛꯀꯅꯣ꯫ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯁꯦ ꯀꯔꯤꯅꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯒꯦ? ꯅꯪꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕ ꯃꯔꯛꯇ ꯄꯨꯟꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯉꯝꯍꯟꯗ꯭ꯔꯦꯅꯦ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯗ ꯅꯆꯥ ꯎꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯅꯌꯨꯝꯗ ꯀꯣꯛ ꯍꯟꯈꯤꯕ ꯀꯩꯗꯧꯒꯦ? ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ, ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯨꯔꯨ ꯅꯩꯗꯅ ꯏꯀꯥꯏꯕꯁꯨ ꯈꯪꯗꯕ꯫ ꯑꯩ ꯋꯥ ꯃꯈꯥ ꯌꯥꯝ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯦ꯫ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯂꯤꯕꯁꯦ ꯅꯁꯥꯅ ꯈꯪꯉꯣ꯫ ꯌꯥꯏ, ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯍꯟꯗꯛ ꯍꯣꯡꯂꯛꯂꯤꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤꯕꯣ? ꯏꯃꯤꯠꯇ ꯏꯆꯥ ꯎꯕ ꯐꯪꯗꯕ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯎꯅꯤꯡꯗꯗꯨꯅ ꯎꯗꯕ꯭ꯔꯣ? ꯑꯩꯒꯤ ꯀꯔꯤ ꯏꯔꯥꯠꯅꯣ ꯌꯥꯏ? ꯅꯪ ꯋꯥ ꯌꯥꯝ ꯉꯥꯡꯂꯛꯀꯅꯨꯀꯣ꯫ ꯈꯨꯄꯥꯛꯁꯤꯅ ꯊꯥꯖꯤꯜꯂꯧꯔ ꯅꯪ, ꯃꯦꯝꯆꯥꯁꯨ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯨꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯦꯝꯆꯥꯅ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯀꯣꯃꯣꯜꯕꯨ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯄꯨꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯆꯪꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯣꯏ ꯄꯥꯕꯣ, ꯆꯥꯛꯁꯦ ꯆꯥꯊꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯕ ꯇꯧꯕꯤꯔꯣ꯫ ꯑꯩ ꯆꯥꯛꯁꯦ ꯊꯥꯡꯗꯣꯛꯆꯔꯛꯑꯒꯦ꯫ ꯀꯣꯃꯣꯜꯅ ꯍꯣꯏ ꯃꯥꯏꯒ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯥꯏꯔꯛꯇꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯦꯝꯆꯥꯁꯨ ꯀꯣꯃꯣꯜꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯡꯗꯣꯔꯛꯏ꯫ ꯀꯣꯃꯣꯜꯁꯨ ꯆꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯆꯥꯕ ꯍꯧꯏ꯫ ꯃꯦꯝꯆꯥꯁꯨ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯅ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯣꯏ ꯄꯥꯕꯣ, ꯏꯆꯥ ꯊꯣꯏꯒꯤ ꯁꯪꯒꯣꯝ ꯂꯩꯅꯕ ꯁꯦꯟꯐꯝꯗꯣ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯈꯔ ꯋꯥꯠꯂꯤ꯫ ꯃꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡꯗ ꯂꯩꯒꯗ꯭ꯔꯥ? ꯀꯣꯃꯣꯜ ꯃꯦꯝꯆꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯋꯥ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯁꯥꯎꯗꯨꯅ ꯃꯥꯅ ꯆꯥꯔꯤꯕ ꯆꯥꯛ ꯄꯨꯈꯝ ꯑꯗꯣ ꯃꯦꯝꯆꯥ ꯇꯝꯅ ꯂꯪꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯊꯣꯏ? ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥ? ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯏꯆꯥ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯌꯣꯛꯄꯗꯨꯔꯣ? ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥ? ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯀꯣꯃꯣꯜ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯀꯥꯔꯣꯝꯗ ꯆꯪꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯦꯝꯆꯥꯁꯨ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯨꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯅ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯆꯪꯖꯈ꯭ꯔꯁꯅꯨ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯍꯧꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯆꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯀꯣꯜꯂꯤꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯝꯂꯒ ꯃꯦꯝꯆꯥꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯥ ꯇꯝꯅ ꯆꯪꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯑꯌꯨꯛꯅꯤ꯫ ꯃꯦꯝꯆꯥ ꯑꯌꯨꯛ ꯉꯟꯅ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯄꯨꯝꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯗꯣꯝꯗꯒꯤꯅꯣ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯀꯣꯃꯣꯜꯁꯨ ꯑꯌꯨꯛ ꯉꯟꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯇꯨꯅ ꯍꯩ ꯅꯨꯄꯤ, ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯗꯨꯀꯥꯟꯗꯣ ꯑꯩ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯥꯡꯂꯨꯔꯒꯦ꯫ ꯅꯪꯅ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯇꯧꯒꯗꯕ ꯊꯕꯛꯈꯩꯗꯣ ꯇꯧꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯣ꯫ ꯀꯣꯃꯣꯜ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯃꯆꯤꯜ ꯃꯌꯥ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛꯂꯗꯨꯅ ꯂꯣꯏꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯕ꯭ꯔꯦꯛꯐꯥꯁ ꯆꯥꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯗꯨꯀꯥꯟꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯌꯥ, ꯀꯩ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯣ ꯉꯁꯤꯁꯤꯕꯣ? ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯌꯥꯏꯗꯨꯔꯅꯦ? ꯌꯥꯝ ꯊꯥꯖꯗꯤꯌꯦ꯫ ꯉꯁꯤ ꯃꯥꯅ ꯇꯧꯊꯣꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯇꯧꯁꯦ ꯃꯥꯡꯒ ꯆꯞ ꯍꯦꯛ ꯃꯥꯟꯅꯩꯌꯦ꯫ ꯅꯨꯡꯇꯤꯒꯤ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯁꯨꯝ ꯇꯧꯔꯕꯗꯤ ꯀꯌꯥꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯒꯗꯕ꯫ ꯇꯥꯟꯆꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯦꯝꯆꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯃꯣꯃꯣꯆꯥꯁꯨ ꯃꯈꯣꯜ ꯍꯧꯅ ꯀꯞꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯦꯝꯆꯥ ꯃꯆꯥꯅ ꯀꯞꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯆꯥ ꯊꯣꯏ, ꯃꯆꯥ ꯇꯨꯝꯕ ꯍꯧꯔꯕꯣ? ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯃꯃꯥ ꯄꯝꯒꯦ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯃꯦꯝꯆꯥꯅ ꯃꯆꯥꯗꯨꯕꯨ ꯄꯝꯈꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯣꯃꯣꯆꯥ ꯀꯞꯄꯗꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯦꯞꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯦꯝꯆꯥꯅ, ꯃꯆꯥ, ꯃꯃꯥ ꯂꯩꯁꯤꯗꯤ꯫ ꯃꯆꯥꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯀꯞꯂꯤꯕꯅꯣ? ꯀꯞꯀꯅꯨ꯫ ꯇꯣꯛꯑꯣꯁꯦ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯃꯦꯝꯆꯥꯅ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯞꯄ ꯊꯦꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯥꯟꯆꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯄꯥꯟꯗꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯃꯈꯛꯅ, ꯃꯦꯝꯆꯥ! ꯍꯣ ꯃꯦꯝꯆꯥ! ꯃꯦꯝꯆꯥꯕꯨ ꯂꯩꯇꯕ꯭ꯔꯣ? ꯃꯦꯝꯆꯥ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯦꯝꯆꯥꯅ, ꯍꯩꯃꯥ, ꯏꯅꯝꯃ, ꯀꯗꯣꯝꯗꯒꯤꯅꯣ ꯏꯊꯥ ꯊꯥꯖꯗꯅ ꯂꯦꯡꯕꯤꯔꯛꯏꯁꯤꯕꯣ? ꯀꯔꯤ ꯂꯩꯔꯒꯦ ꯏꯅꯝꯃ? ꯃꯦꯝꯆꯥ, ꯑꯩꯁꯦ ꯀꯣꯃꯣꯜꯗꯒꯤ ꯄꯩꯁꯥ ꯂꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯤꯅꯦ꯫ ꯀꯣꯃꯣꯜꯕꯨ ꯂꯩꯇꯕ꯭ꯔꯣ? ꯏꯅꯝꯃ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯌꯥꯏꯗꯤ ꯗꯨꯀꯥꯟꯗ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤꯌꯦ꯫ ꯑꯗꯣ ꯏꯅꯝꯃꯅ ꯄꯩꯁꯥ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯌꯥꯏꯅꯒ ꯏꯅꯝꯃꯗꯒꯤ ꯄꯩꯁꯥ ꯂꯧꯈꯤꯕ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯣ? ꯀꯃꯥꯏ ꯇꯧꯔꯤꯅꯣ ꯏꯅꯝꯃ? ꯀꯩꯅꯣꯅꯦ ꯍꯥꯏꯁꯤꯕꯣ? ꯀꯣꯃꯣꯜꯅ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯣ? ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯇꯝꯗꯕ꯭ꯔꯣ? ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯆꯍꯤ ꯍꯦꯜꯂꯛꯂꯕꯅꯤ꯫ ꯐꯧꯗꯝ ꯁꯦꯜ ꯊꯥꯒꯦ ꯄꯩꯁꯥ ꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯨꯄꯥ 15,000 ꯂꯧꯈꯤꯕꯅꯤꯅꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯐꯧꯁꯨ ꯊꯤꯜꯂꯛꯇꯦ, ꯃꯔꯣꯜꯁꯨ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯍꯥꯏꯔꯛꯇꯦ꯫
Aduna inamase paisado hekta laurage haina laklibani. Inama nasaldi tasengna khangdabani. Akhoi tayai nasu engonda masigi maramda karisu haidi. Ado inama akhoi tayai da hairaga hore nungdangdo hek thilaklage inama. Hoi ibema adumna hek tawro. Inama su leiba kawba natabanina tawbani ko. Fare adudi em chaluki ko. Hoi inama asi haiduna tombi su satkirami. Kahinune akhoi tayai na tawramisibo. Mana mingondagi phodam sen lauraga aingonda su karimata haidaba. Aduga madi aduk yama paisa duna karaidi sizinariba. Khangani manga sidi lakisano. Asengba mangangnadaba yadabani. Aina somda angangi bo honagadra. Imungi bo honagadra. Mana asigi mayamse karisu udriba khangjiba se hendi hemalabani. Karinungi yumpalubano haibado yawrabani. Masi haiduna memsa machinda murum sonduna imung lomda changkirami. Asomdana komol kari nupinone masi nupishibo. Dukan phamalibani haidana dukan tamuk phamlaga lebra khangdiba. Dukan sida chairiba moliba mayamsi loishinge tasinge haibagi wakhandi leitine. Masi soina tawgadoribraba ai idibako. Masi haiduna komol dukan aduda chairiba moliba singa du loishilami. Tanja adudana pi amana Komol, chingdo, kesi manga khak ini da pibiro. Aduga besando, aniga, yiram plate amatanga. Hoi ne, ado ini ching se yangkai piba tawsira natraga humfu pibo ina tawsira. Ibungo yangkai piba do ado ini hek pibiro. Hoi ne. Ado ngai ko komol, ini wa ama khak hangi. Kaina noina angang ama yokliba dubo. Maming dubo. Momoza haiba. Nate noina tawriba sibu oigadawribaro. Migi masaduna hayeng chawrak sanglaga. Sanarakadaba lila singdo noina udribadubu karigino. Noina angang yoktaba yade hairagana. Nayambagi masasu leiri. Madu oina yokpa yadabro. Adu oirabadi hayeng chawrak sanglaga. Magi haksu talaklaroi. Nakhoi ani busu phajana nawok nakon piragania. Madu di natya. Khudam oina. Migi masaduna hayeng chawrak laga. Magi hak talaklabadi nakhoi kari tawgani. Karaidagi pigani. Khangdrada ibungo. Nakhoi se wakhal yaudaba mini hainingi iniana. Ine, masigi wase toksida. Kari amu kanarugani. Haukrabu wase puthoklaga ngangnarubage. Hai ibungo, iniana hairibase. Nakhoi gi phanaba haibani. Sawu sawbra kaino. Nati, noigi memsa do sunya. Angang do yaudre khanglabadi. Mahasu mayumda kok hankibadi kari kaigeba. Adasu natte. Yumduda suru naisindana leire. Aduga migi masa oini oiroisu khangdaba amasu yoksille. Tawra ibungo. Ado inina hairibase nang saunuko. Noigi phanaba haibani. Komol nupi aduna hairiba do karisu taramde. Magi thokpa tamfam thokpa pot adu tamba loiraduna. Ine na haba posingdo asida leijare. Ibungo, ine gisi punna ke yatarage. Ine punna lupa jamri kuntra tare. Se. Asidagi laurose. Hoine. Nasi haiduna komol paisa adu lauraga. Magi lakfam thoba paisa adu lauraduna. Aremba paisa adu nupi adu dahan kirami. Ibungo, noi gyan tau ko. Wakhan munna khalu. Ngalingai sida matam yamna leiri ko. Fare. Pot sisu laurabani ne ine amuk chalukhige. Hoine. Asi hairamduna nupi adu satkirami. Somda memsa su imungi thabo inkhang adu loiraduna. Mapuriba komolgida magda chak thilurage haiduna. Yum adudagi thoraklami. Memsana sumlakpana makhoigi pukhri asoba adu yawraklami. Pukhri aduda leikaigi nupa ahal khara iruzaduna leiribani ahal amana. Hey, asibu komolgi nupi du natra. Mani mama tawrishiyong. Angang asiga yeningdamna mitsunare. Masa asu nataba migi masam yoksilaga itaw komoldo masigi nupi yesna manghalamni. Itaw do hana asuna toromba nate. Masigi nupi se hek lawrubadagi itaw do asum noirakibani. Aikhoiga su nomata punkidrabani. Hey, noibu tapna ngangun he. Angang sinam takrabadi mathoi nungaironi noibo. Mama, karigi mathoi nungaitabanoda. Asu ikai khangdaba nupi asibu malemsida leiramkidro. Masa yaudrena hairabadi nahana mayumda ko hankiba yarabani.
ꯃꯥꯅ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯏꯇꯥꯎꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯊꯤꯔꯒ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯔꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯌꯨꯝꯗꯨꯗ ꯁꯨꯔꯨ ꯁꯨꯔꯨ ꯅꯩꯁꯤꯜꯂꯒ ꯍꯦꯛ ꯂꯩꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯌꯣꯛꯄ ꯃꯆꯥꯁꯤꯒ ꯃꯥꯃ ꯑꯩ ꯋꯥ ꯌꯥꯝ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯗꯦꯗ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯂꯣꯏꯕ ꯅꯥꯏꯔꯣꯏ ꯌꯥꯔꯦ ꯌꯥꯔꯦ ꯇꯣꯛꯂꯣ ꯃꯤꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯋꯥꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯣꯛꯈꯤꯅꯤ ꯃꯣꯏꯁꯨ ꯃꯣꯏꯅ ꯐꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯧꯖꯔꯤꯕꯅꯤꯗꯣ ꯃꯦꯝꯆꯥ ꯃꯥꯅ ꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯍꯜꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯥꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯦꯝꯆꯥ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯨꯕ ꯇꯧꯗꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯆꯠꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄ ꯆꯠꯂꯤ ꯃꯦꯝꯆꯥꯅ ꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯗꯨꯀꯥꯟ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯇꯌꯥꯏ ꯆꯥꯛꯁꯦ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯦ ꯆꯥꯛꯁꯦ ꯍꯥꯟꯅ ꯆꯥꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯣ ꯗꯨꯀꯥꯟꯁꯤꯅ ꯑꯩꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯌꯦꯡꯂꯒꯦ ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ ꯇꯦꯕꯜꯗꯨ ꯊꯝꯃꯨ ꯀꯣꯃꯣꯜꯁꯨ ꯃꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯆꯥꯕ ꯍꯧꯔꯝꯃꯤ ꯀꯣꯃꯣꯜꯅ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯆꯥꯛꯈꯣꯝ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯍꯨꯒꯦ ꯇꯧꯕꯒ ꯃꯦꯝꯆꯥꯅ ꯇꯌꯥꯏ ꯅꯪ ꯏꯅꯝꯃꯇꯣꯝꯕꯤ ꯍꯣꯏꯗꯒꯤ ꯄꯩꯁꯥꯒ ꯂꯧꯔꯨꯕ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯣ ꯏꯅꯝꯃꯇꯣꯝꯕꯤꯗꯣ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯄꯩꯁꯥ ꯂꯧꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯑꯌꯨꯛꯇꯣ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯀꯔꯤ ꯏꯆꯦ ꯇꯣꯝꯕꯤꯗꯒꯤ ꯑꯩ ꯏꯆꯦ ꯇꯣꯝꯕꯤꯗꯒꯤ ꯄꯩꯁꯥ ꯂꯧꯈꯤꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯇꯌꯥꯏꯅ ꯐꯧꯗꯝ ꯁꯦꯜ ꯊꯥꯒꯦ ꯄꯩꯁꯥ ꯈꯔ ꯄꯤꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯨꯄꯥ 15,000 ꯂꯧꯈꯤ ꯍꯥꯏꯌꯦ ꯍꯩ ꯑꯩꯅ ꯂꯧꯗꯦ ꯍꯥꯏꯁꯤ ꯀꯅꯥꯗꯅꯣ ꯆꯥꯛꯁꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯆꯥꯕꯁꯤꯗ ꯆꯥꯐꯝ ꯂꯥꯛꯐꯝ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯪꯉꯣꯏꯗꯕꯅꯤ ꯃꯦꯝꯆꯥ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯋꯥ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯗꯨꯅ ꯋꯥ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯨꯗ꯭ꯔꯦ ꯀꯣꯃꯣꯜꯁꯨ ꯃꯥꯅ ꯆꯥꯔꯤꯕ ꯆꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯆꯥꯕ ꯂꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯃꯦꯝꯆꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇꯝꯅ ꯆꯪꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯥꯔꯦ ꯗꯨꯀꯥꯟꯁꯦ ꯑꯩ ꯌꯦꯡꯍꯧꯔꯒꯦ ꯅꯪ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯣ ꯃꯦꯝꯆꯥ ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯅ ꯆꯥꯔꯝꯕꯒꯤ ꯆꯥꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯃꯌꯨꯝꯂꯣꯝꯗ ꯍꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯧꯈꯤꯕꯅ ꯆꯍꯤ 2 ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯣꯃꯣꯜ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯍꯜꯂꯝꯗꯦ ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯕꯗꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯇꯥꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯌꯨ ꯊꯛꯄ ꯖ꯭ꯋꯥꯔ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯃꯁꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯦꯝꯆꯥ ꯈꯝ ꯊꯦꯡꯅ ꯋꯥꯔꯁꯨ ꯑꯋꯥꯕ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯊꯤꯗꯅ ꯃꯥꯅ ꯉꯝꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯗꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡ ꯄꯨꯡꯕ ꯄꯨꯔꯝꯃꯤ ꯆꯍꯤ 2 ꯐꯥꯔꯕꯅꯤ ꯃꯣꯃꯣꯆꯥꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯆꯠꯄ ꯍꯩꯔꯦ ꯍꯦꯛ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯦꯝꯆꯥꯁꯨ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯅ ꯊꯧꯑꯣꯏꯕꯤꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯃꯆꯥꯅ ꯊꯧꯅꯥ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯍꯤꯡꯂꯤꯕꯅꯤ ꯇꯌꯥꯏ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯏꯁꯥꯁꯦ ꯏꯅꯨꯡ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯆꯥꯅꯤꯡ ꯊꯛꯅꯤꯡꯕꯁꯨ ꯄꯣꯛꯇꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯇꯌꯥꯏꯁꯨ ꯗꯨꯀꯥꯟꯗ ꯊꯣꯛꯄꯤꯌꯨꯔꯅꯣ ꯍꯩ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦꯅꯦ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜ ꯆꯠꯁꯤꯔꯣ ꯌꯥꯅꯤꯗ ꯇꯌꯥꯏ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯔꯣꯏ ꯐꯥꯔꯃꯥꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯑꯃ ꯂꯧꯔꯒ ꯆꯥꯔꯕꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯐꯈ꯭ꯔꯅꯤꯗ ꯑꯗꯨ ꯇꯌꯥꯏꯅ ꯐꯥꯔꯃꯥꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯑꯃꯇ ꯂꯧꯕꯤꯔꯛꯑꯣ ꯑꯗꯨ ꯆꯥꯔꯒ ꯑꯩ ꯉꯥꯛꯇꯪ ꯄꯣꯊꯥꯒꯦ ꯍꯣꯏ ꯑꯩ ꯂꯧꯔꯒꯦ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯣꯃꯣꯜꯒꯤ ꯃꯆꯦ ꯑꯉꯧꯕꯤꯅ ꯍꯩ ꯅꯣꯏ ꯀꯅꯥ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯒꯦ ꯀꯣꯃꯣꯜ ꯃꯦꯝꯆꯥ ꯀꯅꯥꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯕ꯭ꯔꯥꯅꯦ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯗꯨꯅ ꯀꯣꯃꯣꯜ ꯃꯄꯥꯟ ꯇꯝꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯦ ꯏꯆꯦ ꯀꯣꯏꯔꯛꯏꯔꯣ ꯆꯪꯉꯣ ꯏꯆꯦ ꯏꯃꯨꯡꯂꯣꯝꯗ ꯍꯦꯛꯇ ꯆꯪꯕꯤꯔꯛꯑꯣ ꯍꯣꯏ ꯀꯣꯏꯔꯛꯏꯅꯤ ꯏꯄ꯭ꯋꯥꯒꯤ ꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯈꯤꯗꯕ ꯀꯨꯏꯔꯛꯑꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯏꯌꯥ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯎꯈꯤꯗꯕ ꯀꯨꯏꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯍꯦꯛꯇ ꯆꯠꯂꯨꯔꯒꯦꯅ ꯂꯥꯛꯂꯕꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯃꯦꯝꯆꯥꯕꯨ ꯂꯩꯇꯕ꯭ꯔꯣ ꯃꯥꯕꯨ ꯀꯔꯥꯏ ꯆꯠꯈꯤꯒꯦ ꯏꯆꯦ ꯃꯦꯝꯆꯥꯗꯣ ꯃꯁꯥ ꯉꯝꯗꯦꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯍꯤꯞꯂꯒ ꯂꯩꯍꯧꯕꯅꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯁꯤ ꯏꯆꯦ ꯑꯗꯣ ꯏꯆꯦꯕꯨ ꯆꯥꯛꯀ ꯆꯥꯔꯛꯑꯕꯣ ꯑꯩ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯒꯠꯀꯦ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯥꯈ꯭ꯔꯁꯦ ꯏꯆꯦꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯆꯥꯛꯀ ꯊꯣꯡꯂꯨꯔꯅꯨꯗ ꯏꯆꯦꯁꯦ ꯅꯪ ꯇꯥꯆꯧ ꯍꯣꯏꯗꯒꯤ ꯇꯟ ꯆꯥꯔꯒ ꯂꯥꯛꯂꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯌꯥ ꯆꯥꯅꯤꯡꯕ ꯑꯣꯏꯗꯦ ꯍꯣꯏ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯗꯣ ꯏꯆꯦ ꯑꯩ ꯐꯥꯔꯃꯥꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕꯗꯪ ꯆꯠꯂꯨꯈꯤꯒꯦ ꯏꯆꯦꯁꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯕꯤꯔꯝꯈꯣ ꯅꯅꯥꯎ ꯊꯨꯅ ꯍꯜꯂꯛꯀꯦ ꯍꯣꯏ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯣꯃꯣꯜꯁꯨ ꯐꯥꯔꯃꯥꯁꯤ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯑꯉꯧꯕꯤꯅ ꯏꯆꯜꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯀꯔꯥꯏ ꯍꯩ ꯃꯦꯝꯆꯥ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤꯅꯣ ꯏꯆꯟꯕꯣ ꯏꯅꯝꯃ ꯀꯣꯛꯁꯦ ꯏꯪꯍꯧꯇ ꯉꯥꯎꯏ ꯆꯥꯅꯤꯡ ꯊꯛꯅꯤꯡꯕꯁꯨ ꯐꯥꯎꯗꯦ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯣꯏꯕꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯕꯗꯤ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜꯗ ꯀꯣꯛ ꯆꯠꯄ ꯀꯩꯗꯧꯒꯦ ꯌꯥꯅꯤꯗ ꯏꯅꯝꯃ ꯐꯥꯔꯃꯥꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯑꯃ ꯂꯧꯔꯒ ꯆꯥꯔꯒ ꯀꯣꯛ ꯃꯔꯥꯏꯅ ꯐꯖꯈ꯭ꯔꯅꯤꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯇꯌꯥꯏꯗ ꯐꯥꯔꯃꯥꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯂꯧꯕꯤꯔꯨꯆꯣ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤꯅꯦ ꯑꯗꯣ ꯏꯅꯝꯃꯕꯨ ꯀꯔꯣꯝꯗ ꯆꯠꯄꯤꯔꯨꯕꯅꯣ ꯏꯅꯝꯃꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗ ꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄ꯭ꯔꯣ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯀꯔꯥꯏ ꯌꯧꯔꯒꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯣꯏꯁꯨ ꯎꯗꯕ ꯀꯨꯏꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯌꯥꯝꯕ ꯃꯣꯆꯥꯁꯨ ꯎꯗꯕ ꯀꯨꯏꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯎꯅꯤꯡꯗꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯤꯅꯦ ꯀꯔꯥꯏ ꯏꯌꯥꯗꯣ ꯏꯅꯝꯃ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯄꯝꯒꯦ ꯏꯌꯥꯁꯦ ꯃꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯄꯝꯗꯕ ꯀꯨꯏꯔꯦ ꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯦꯅꯦꯅ ꯄꯝꯒꯦ ꯍꯥꯏꯌꯦ ꯁꯦ ꯏꯅꯝꯃ ꯍꯩꯃꯥ ꯏꯌꯥꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯆꯥꯎꯔꯝꯃꯦꯗꯅ
Mane aise yum sida laktaba kuiraba zatnidana. Ahoy inama kuire. Angangi sa umbadala ambadagi inamadi adum lakidre. Hoine chahi ani suramlanine. Hauziti iyasu chatpa haire. Tanja aduda Mocha na. Nine aige sakol lairakdro. Haima aidi pungkaw kawidana iyage sakol lairakpa. Nine si aibu nusidaba mali. Aibu unaba lakini de hai. Aduga aige sakol lairakde. Yare aibu pambirano. Angaubi bikraba anganga duna hairakliba wa adu tabada nokladuna. Hey angauba karigi inina iyabu nusiroidoribano. Inene iyabu nusidana. Iyagi matau yengningdana asapot lairakte haisinbanine. Sese nangna pamba asapoto sida lairese. Aya asinki laire. Ya Nine si yam nungsiye. Momochagi matau adada memsa amadi angaubi sonoklami. Ibiyema noibo karam palige. Nate amasi bumagi ngawbado halabro. Thaba inkhanga tawrabraba. Inama ai kari haidawno khangde. Hamu ne. Ngawbu so dumak ngawri. Ngaw hek nganbadagi thokhrani. Aduga nungda ngawraga dum lai nama. Ngasibu karam na ngangnadoino aibo. Phana pharamba angang ni. Tinaramba masung mamanaba singse amata yadi. Masinani mana sumna oiraklibase. Ado ibema angawgo miga managanuko. Nangi leifum thokpa layo. Iyase mi oidaba yadabani. Nang warabasu wana iyagidamak khalaga. Awaba mayamse khangadabaniko. Masuno madi soidana gyan tajarakanida. Khangdre inama. Imong asida hausi oiriba phibamse. Dukandagi paisa khar laklambadusu. Mana yu thakpada adumak loisile. Laikagi po yang sayangi bo honagadra. Maruki paisa bu bigadra. Andugi sumbathakta. Ai khangandana mana pusiluba paisa mayam sibu singadra. Angangi bu honagadra. Inama ai kari tawdabano khangdre. Aphangwa thaba amadawge hairabasu mana yade. Mapanda thabak suba chalaga. Mabu yonge haira masini. Inama nupa makoyna nungaibase. Nungaidako. Imungi awabasu khangda. Sangsar amadane makoyna hinglibase. Nupi aikhoitane wahauba. Inamagi bema. Nang adumna wakhal sonthagano. Nangna adumna wakhal sonthana leirabadi. Iya sidi kari oigani. Laikagi miwasu lawgano. Ngangnarage do haina leiraba ngaktani. Makoy mayamna piankhinabaniko. Inambana ijalgi mateng tawbo sungamtedo. Adubu mathang thase asida. Inamagi marup ama phangani. Mado nang sijinnaro. Hayeng nangna leirakanda hekta piro. Yani da inama. Aikhoida sauda paisa khara haikrabane. Hayeng thilagi haire. Aduna adum yanaba silagi. Hai karigi yumda paisa hairibanune. Haidokoko inamana soidana pibirakani ijalgidamakta. Inama hai inamaga tawdana leirano. Inamana haisi tawko